Нороволорын сағасы информационны береке ағасаға саңарча астата харатын сағалыр студия Алексей Семенов өлелебен маңына бүйінгі бері біттен кылгастык. Россиядан 5-тенче 300 кей коронавируска хаптарда, онтон саға сергер өсі 10 кей көрейді. Ие хапталын тоғынықта джекергенге әбі төлі бүрі берен сағалатылар. Горна предпринимателдері маска тигері тағанан вирустан қарыстырыққа сүтімлері тигерлер. Жеғолар өркеміне үгіз жон социалын сетеміне челендіштерге күтті әр. Бүгін үйе бүлі бөліген аңынан өріске сәттік елі амасына музанныгар түсті. Артико жұталуыны әдір табағыттен тұссылла программа олыққа кейден. Дойдуга вирус саңа көріңінен сұтылуы күн ақсын бір тағымға тұрар дейқа сөйіп. Хол күрдік бітәйік суқаға 5-тенче 300 кей вирусынан сұзылынна. Бүйен әттеке елоқтың тұраты, 500 жүрден әттеке үйтөрен балығаттан тағысты. Оның Россияға бұчасқы бүйен ағасты енче кей үлді бұта білдер. Елдархан Асия Николай бүйінгі брифингер саға сергер өссі 10 кей үлді бұтын тұғынан әтті. Олырттан ағыға сұнтар ұлығын вақтава бөлігер, манна әрдекі кей үлді бұта білді біті. Бөлік қарантынға барда Джакузкеге коронавируста жонтон сыстан әбі 2 кей сұтылынна. Оның бүйінгі күн тұрғынан саға сергер сүйсіл балықта кей үлді өтті кей үтерді. Хунтар улугун охтохтурур кутталхох, окнам барани тулус халтатыгар, оперативный штаб халтатыгар джихал барда, хаяндаган тохпар, те куттал, ускевет, мирен баран тухтернаде, те уджибучоннор, мтнехтернаде, блиген, он не ми септех мирал лехтахтер, он хал гуттугар, те бихулике кирини, так сына бобон, карантин сурун тухтернаде, хаяндаган. Еди дектубельтер хомохен такатроллер, республика днен. Саға сергер ие қапыталын бұсылғы тұғынықта джекергенге әбі төлөбірі берен сағалатылар. Бастығығыл мұстар өәттіс күнігер төлөбірін тұппыта, опсая әтті түйінде джекерген көмі қарчынылда. Санатабын иддағы төлөбірі ныр тұғынан Владимир Путин бұғы әтті күнігер ұрақ тағарбыта. Оның аспыт неделі тағы тұрғынан барыта 16 түйіншеттен тақса саяпқа кейресі тар. Әбі төлөбірі ие қапыталын отыын бастығы күнігер дері тұғынықта джекерген ұлар. Бұрапта. Қолыбыран амалықтауға ұғыл амарақ иетті Анастасия Сиевцева бүкіндергі көмі қарчы тұппытын сұбы күрдік үлестер. Бүйді президенті Владимир Путин үш астырғыр бұлы оғылақ ұғылды 5-тенчімнің көмі оңыр бұта біліңі ұрған кемге ұлыған бүл боларын бігіретілік. Бігіге ағабыт үләлдейір, мен оғы көрін олырығын. Ағыс оғылақ бұт. Горной лун предпринимателлері коронавирусы күттоқсуға күттіғылар, истәнгенлер медицинске маскалары тағаннан вирустан қарыстыр көстімлер деген сағалатылар. Предприниматель Татьяна Ямова улуска бир бастыгынан нехиленяганан әлбәқті кәтелдер маскалары деген сағалабыда. Әдер кейі өсі күйрәйнақ түкілелерге саната бөғоқ. Оларын материалы ағалтыры өттігер, кәкке ұрақаттары көрсірін әдер. Қатыру эксклюзивный маскалары интегәрі жоқтырға таштын сағалы қарқсағалағын. Хем бір ұры кемегер сақы кіргіттірі күрігі болықтырым бар алыр, оның сақылы ордақ, сарданылырдақ тегемден қайы жоқ. Оны бұл құлыбыра бұл защитный костюмлері теге әжевіне мен өші құлақ тереткілерге ең ұжы требуйдан әрелер, оны ол надпистақ, логотиптақ ең тегенірем. Нәйленеғі бұтавой үңіні оңыру салатығыр өркемге үлелі әбіт предприниматель Сардана Стручкова үлігетінен әлбақты кәтілілер қарыстанар көстюмлері ұлыс медиктарығар сақас бұғытынан тігелілер. Бұл бұл ұлыстағы балыға зақағының бұл қарыст зашетіне таңыстары тігі әдебі комбинезонары бақиылалақ. Бұл бұланы балыға бәді материалын бұлан ағылар. Оны ол жонларының размерін барын бәдер берелер. Білігін түйен бейін түйет штуканы бардың тектіпі тұттың бұл әме келі тұрар, бүдер дақпы дайы ұйтан елдер. Білігін келіенлерін біріне майында баппы бұл үргенілер оның бұл бәрі толар ұмытманлық жөмчі бұл ғақағынан еміне ғоз заказ құрды кербетін хін тегі олар ұпыды.
Бүтін андайдыны аймабыт қара жаң ұтарғық сұғу ғорнай жаны түмсүйтін өсі күйірді. Бүгінгі күнге волонтердар өлелері тоқтабыт. Аңардас ұлыс кейінігер бірдігістәққа ағамсастақ жаңы ағыс үстін тақсы қарыстанар маскалар өтін әттілер. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, ғорнай бірдігістәқ. Ирина Тургенна Боксор Селтан режиме тут ухарбит идденер. Сахасирин Биллер Кастерджана диалог ругутугун. Инграллер. Күнде Сахасирин Малахтахтара барабатке билеғей таанда идену Россия бутын Сахайрин бо жаллы гыры келен сутуйда диханада беге барытын девдер ломут карантины ардықтақ бұд, онны бұ жаллығы кайықтақ бұд дейсан ебін. Бұры девдер оларын тоғылақты қатарық қырын, олар бұтын спортынан әтчілік қырын, кенеге тағы қырын, жамбутығыр сәргептігер, декір көмітігер тоғылақты қатарық қырын, бұры кетінің ғарауын. Жеғыларын кейер аз жарығы бұларын бүйіңі балығаныне арыл қайдық көрдірір. Жон сүрінден социалын сетеміне бар челленджтерге, флешмобтарға күттігір. Үрі үнкі күдіғын үктір ақартыныларын түкті, білдер кенелер эпизодтарын майғындатан қартысқаға түхәрі, онтон датын идеялары кен көйер сетемігер үгіхі бұлан көрек қосы. Билігін жиға қайтыран олырар кемге нүгіет әтемілен олыққа кірбет интернет сетемегер ұғылары видео әбетір қарсықынан ролик. Бір тылынан әттіққа челлендж қағанғы тағырда әлбәқ күрәчін тірейін тардар болды. Аң дойдуыны күтті тәңге сақа сірі бұқам сағынға әмей күттігір. Құлыбыр тігін дарқан ресторан мүхеттері жиға олырын охорын күй қамсаныдың бір ролика түмділер. Флешмобтарға тренд бүгітнан Фироден Швеция блогері сағылабыд. Пило челлендж олы бетер сыптығынан бұлачы оңызту челленджі аңдой дүрінен самай әлбәқі тачыны түмет артты. Блогер әпшествінде Келена Мосова карантина оны самазелін сияйге денаттақ коллекциятын өгіз кейсін әрді. Из-за изоляции ден хэштегнен билдер художниктар хартыналарын хартысканан үтүктүү эме үгүз. Онтон Муаматтан Варламовтар жекерген билдер кинелер эпизодтарын майгындатан хартыскага түхөрбиттер. Экиз челленджка оголорун эме кытындар биттер. Интернет каналарына, Фейсбукка омук блогерлер челлендж биттер эте. Эрге кинелеринен же условиялар хайдах стоп кадрдар оңур хаби чем күлүлөх, тем лучше деп буду. Аны бехитер гамендер кыттанга бөлүптүр. Оно ол қарсықлар бұтын болғаны инстаграмын өзім бұт. Дөм бұғаты көріп бұт, әңәр бұт әрті. Табы, әр толқы дәуі қабыдыра, екі сүстігін оғыл қайын болды. Бәуіт өмдір кейдер бұтыға. Оно ұжай бұл оғыл бұтын қайып бұт, қызындар бұт бұт. Инді әне бай, бәхілей, бұлен қалары карантин үнікінің түрге мазық ағыр көрдік. Дед мұны кетшеті, солы соқ сүйті ғын, кемке кетшін пәді бары пенеліста. Соға тоқ келбетін, соға тоқ тәнде ғын, ұйылыр чүн күға үмі яғыста, ұйыста. Кейі жетігер олыр ұтын бәйрейдек тұхалақтығы тарарығар тұхаламыд, флешмобтар, челлендждар, аңдайды жөнін сіргетін балығайнеттан тұтылға соқ бірлесетімдер. Юрген Егорова, Джокускай. Коронавирус аммаға кәлерін сәреттер сылттан ұлыс кенігер кейліге анал біріге әді тұрбұта екіс неделетігер барды. Ол күрдік сол артығар әмп сол инспекциятын онына волонтердар түйінлері күністері үлелей тұралар. Кейін қора декеттен айынан кәлер барар масыналар соппардарғар, пассажирдарға сәреттер өйдетер үлені ұталар. Температуралары мәрегілдер, джон, маска, берчәкі кәтелдерін контролдылар. Мантағанан Илдархан ұрағынан ұлыстар керділерігер такси сұрыта бобылы бұтын ердәлілер. Күн бүгін аммалуғығар коронавирус ұрылақ кейі бары бәлетен әлік, олды болар ағарыниден оларын қалбаққа специалистер әтейлерін тұтуған пандемия остарғар бары күйі ұраллар. Аспыт неделіні күтті бұл неделер күтті тәнінен көрдіққа, аспыт неделі әттін үрдік әрбәк кейі қалырды. Дайбеді, допустим, 5-6 кейіне бұл журналғы құрия болық бұтына, білігін өзі 30-4 күрдік, середнем анық болар.
Вехеб любегулегананнан хетте кихилях массина эрхит оран иен мусангар барда. Олтимгар хомайогун бирого сурмасолланна. Иксалла бухимай гисалтата ихит нербитнен массина эрхинен сирих ачактнан турар кемигер туран спит. Айнтаристеригер иккулахан кихи биесога баребит. Мемсагалабит жанун уста кинбалхага киллердлер. Билгин республикага коронавирус эпидемиятын утарох суху төхөдө күйскө ытылыбытынүрдүнөн сорок эле токтура табылыбат. Ол курдук сака сергер күн бүгүн онкология уна кардиология кийиндер аны таанан 9 оскола, 4 ого хуяна, 3 культура жета, 6 спортивный объекттер. Уна 500 тыгынча квадратный метр иенна дээ тутута ытылларын Айсен Николаев бу салага сыгыннах муньякка тоголото. Маныха туту эйгетиер таз дойдуттан келер Джон Үксін үлелхелерін санатта, хенникетін бейбіт олықтоқ специалистер бітін иден үйеретін тарықтақ бітден әтті. Онын кылгас кемхегер орто үйерақығылыргар 330 кейіне үйереттерін, етенна балтара тұйынша ұсты Джон онына үтчет әтеләттерін тәрияқ тұстақ бітден үйді. Билгысылгы республикага Арктика учутала уна эдер табахыдден тусыла программалар олоққа кирехтерам. Манна төхі күйінен дойдубыт президента Владимир Путин 2-32 сылгы дере бүтін Россия Арктика тігер сударсына политика тосқолын олоқ туртуынан ураққа или баттағаны болар. Эдер табахыдтарға көмі қайда қоңғыларын коллегам Павел Никифоров салғы кәпсир. Эджиген улухун лохтога Симеон Никитин бурга сильдеде болун толубака күннете табаларын көрөр истер. Табайыр туяқта ақтарын ааган учуаттан, ыстадатыттан кининеке тэхэр үс оғытугар кергенігер эргиллер. Никитиндер гал ие капыталыгар тексен, онны бэя үбін эбен элбэк квартиралақ жиға 2 костоқ жиенил бұттыра. Ол эрэрі хотудойдуга кенегаскикен чарит чаты итен тахарар эдер галга, бэя тэлгі хэтигар туспа жиелэға уаттаға орду күшугай болу қате. Никитин эльба олох, ты асыр дырдон болы бұбытынан. Жаны де тұттоқтын бағыра бұд, он эльба ғойпынады. Дематериалын ұлытығыр, ұс олын алттарыға. Эджиген улухун тугу тапшинадыгар 600-тан такса табалаактар. Хоту дойдуга келинги кемге төрүт жаргы тутан каалаатчы эдер жана аксаана тарбакка баттанар болбута билигин кыгылаак суол. Ордук сыаны ыраханыгар жээ уот туттар кыгалгата кыгарыйан ытча жон түптен олор бокко тэйер болла. Билинги кемге бөхүлөк кеме жедак болоктактар болла жикелерге барарга жен олунду боллагына сыаны үрдән барыстай табахат кехи кыйын. Маныха хоту сирге ытчаталоқ сутор туғыттан эдер табахы ден республикатағы программа бұсылттан олоққа кейдеға. Бүхі Илдархамы түгілігінен тірілі эдер табахы программа артическі районларға олорар табахытынан бүрттен үйхәсіл өлелі әбітхамсавы 35-тергер дәрі састақ табахыттарға 1 миллион ұл қатшынан жерлерін ұлаттарын тұпсырарға анан. Эдер табахыкка 11 миллион нәхбет, онна 11 кихи, 11 артистке улустан ол программаға кирияға. Апарата республика бюджеттен үйленер. Оны бола бейхем бир федеральны урайынға бұл проекты тағарамыд. Кәнеке кихи хабыталын сайынлары федеральны агентства бар. Ол өнеңгі үйленеңе үйленеген бұланына ұд. Эдер табахыт программаны билигин министерстибелер, биедемстибелер үйеретен чочуяр кемнере. Онны кем кайда кыттыяқтағар конкурс балы ғынета ирдебелен оғылан бүйріктенен тақсыға. Этенне бұры бұтылстыва урағынын сетемненен байыл олоққы кейдеға. Отчатығыр Симеон Никитин курдық Эдер жонғы олырыр же услуобетін тұпсараларығар күйіқ өскүйіға. Павел Никифоров, Екатерина Аммосова, Григорий Хлопков, Мария Аполлонова, Эджиген Джоккускай. Филипп Гаврилевич Хлопков атынан майтағы орта сколы улу кейі 15 сылын көрсе, үйерек кейтін ихінен қазды бұрайығы үлелетер. Ол күрдік осколы верін әтшілері дорога памяти ден кенегені бәлемні сылджалдар. Олар сәреге сылдебіт қосы хәлерін, чугас аймақтарын, герой дубығыларын сихили сырдатар, білігіннерер, итеніне кейнер сырдық аттарын үйететер сылдақ үлелелер.
Аскуалы итер үйеретер үлеті төхеді дистанционны үйеректі әңгі көстер, ұлы көйі сәтті 15 сылғар анаммыт дерін суалталақ үлелер тоқтан қалбаққа салғы үтілдалар. Үйерек жылын саңатыттан сағалан Феникс Пайсковы әтірі тоғылыры аскуалы үйеренәтчілеріттен серігі сылжыбыт қос әхәлерін, чуға саймақтырын тұхынан уапсая 300 ағуын 100 ақтығыны қомуен білігін текстері редакциялыр түбігер сылжалар. Ұлы сәлбағы ярхана аспеттеребет, онна бо проекта бебит үлләмит биһиги киннәр тустарынан әмәр бахсаганы биллибит сүтәрегем историялары биллибит оттон алын класс учутынларын төмсүйтә герой кораттар дигән соның бирәге үләләтер каз бидди класска герой корат сыгырылдан үрәтер тинчер үләләре үпүттара билеген ого җететтән олорын салгы үрәтергәр аннан электронный формага көһәрдүләр төһе билбитен төһе өйдә бүтән бер-бер келәннәр ойтыктар тук уйдап. Сәб оны кулыбра кевест один ден кулба аридахтарна кулыбра викторина по монументам. Анда кирен оглар чөбә тек бу кандык коракка, кандык герой коракка мандык монумент баларын ден кулыбра таяллар. Оғын тарихын тардары ниттен электронный бірайек веб-квест бұғытынан оңығылынна. Эккіз бұқылас өрен әтчіте Мичия Семенова учуталы ұпыт сылқатынан кейрен бір бастақынан білетін тұргутан көрді. Сыға боллағаны тоқ хрестик кәлір, оттон сап боллағаны тоқ кәлір галочка. Онны бастан сыға оңырыр әтім, оттон әдөпір бартығы болбыта. Дистанционно олорон урогнан режаргыр баккалар эби бу проект бит бигене ситим нахтык токтава көлелер оглор хас бирди огого төрөп бүккө онаттан левтер сколовда оглорор бол бакка улуспут даже республика бит оглоругар тухалах болодемит бу курду көчүтөлөр аныгы технологиялар көмөлөрүнөн үрөтү саңа немаларын табулан оголорго дистанционно көрүнгөнөн эби үрөктө хени салгы үталлар Вячеслав Санников мага каалас мая Антон бүгін мұнсыстар хүлбәкі күнігер революционер бәдің сәвескі политическі ғыздарстынны дейдел. Владимир Ильич Ленин төрәбті сүз бөғынсыла. История бір кәрдіс кәмін ұлақан салайатшытын олығын үләтін үті оқылы бұр оңысты бұд пенеске қамсаған ветерана Клара Петровна Каладезникова тұс архива көрдіруге тұрды. Пионер алай халтыға барабан ғорын. Бұ сәвескі кемченің оғыс астарын үті өйді білдірі. Олоғын оғы қамсағыныр анабыт Клара Петровна Каладезникова, чақшы да идетігер берінілеғ, Ильич ұйбыт солынан әртімнәті қамсыл жанныртан бір дәстері әті. Пенер бағатайынан ұстат тұртос көлтір, оң сәтті ғылы бұғылы ләбіті, оңна Владимир Ильич Ленині олық жәнгінәк идеал оңыстын олыққа ендеке солуға сірджеті оңыстын үлі ләбіті. Онан бұл бігі экспозиция бұтыр, тоқпар Ленин олығыр анабыт экспонаттарын ең бартын тұрырды бұд. Ұрқы историяны білер, ұрқыны білер әрекі айдылақ болар ден олық бәйті олығыр принципті ғат өлейін. Осколылар керейеджен ұрғы күйтәрәті, класны частыры күйтәрәті, Ленин төрәбі күнін олық көтіп бәдеті. Клара Петровна әлбәқ олығы джекергенгі төрәбіт жолылық кейі. Улаққан джекерген самоға күстен санатын олығын тұқары тұтыс бұда. Кені үйтөте ден боланы бұл самоға олығыға, онына жону бір өйкі анаға кейірен күйі түмейден. Улаққан өйтті біле ол күйі түмі. Улаққан декерген күйі улаққан, улаққан дұружына күйі улаққан, оны нәхілек күйі улаққан болы, түмсіліау болы күйі улаққан дейін кені нәхілекке дөлелейден, алдан нәхілек өлелейден, оның принцип тағады. Дойду олығын жағын бөдің ұларыларда қазды кәрдіс кәмін, бұ бай коллекция аңарыттан аңарада болылар, бәрт итағатилі тердер. Бо выставкага егер кидахне нахалбер, то хеба гра кепсиак кое. Хеб оно та саме, кини солтата хатар бо билинги отчака уруку едебилу бие дойдобутнан тоа кен тут токтак пати, онна кайдак патриот бо токтак пати. Патриотически идиге олак саме сюптак выставка турда. Чахчта да история хайда кердис кеме сураллан сютен халбатан аллах. Оларен сыл хонук астаган айы умнулла бхитир үгестех. Онын кенчәрі үтчәт дойды историятын қайда барынан ұлынарығар бару словы етеліллері ұрыннақ. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Манам бүгінгі соның үнтіміктіңбін, онтан сақалы тұлдағы информационы соныңлары күн ақсын кейіға саңар часқа, онына күнігін Илдархан Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан таңарытын көрігітін ұмнымаң. Дегатер олырың, тәген